Satu hari sebelum hari Jumat kami tiba di Mekah dan langsung menyempurnakan rukun-rukun umroh dari tawaf, sa'i, kemudian tahalul di Masjidil Haram. Di umroh pertama ini kami melaksanakan mikot di Jeddah setiba kami di Bandara Internasional King Abdul Aziz Arab Saudi. Kami melaksanakan umroh wajib pada Kamis siang hari. Semangat kami tidak melemah sedikit pun sampai-sampai kami lupa dengan cuaca yang panas terik dan suhu yang berbeda dengan tempat tinggal kami Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Selesai menunaikan umroh kami yang pertama, kami langsung kembali ke hotel untuk beristirahat. Saat pulang dari Masjidil Haram, aku tertarik dengan satu hal ini semenjak aku memiliki impian umroh. Ya, bermain dengan burung-burung darah yang hidup bebas ini. Sekedar mengganggu mereka supaya berterbangan sambil aku lemparkan segegam dua genggam biji jagung untuk mereka makan yang aku bawa dari Indonesia. Umroh selesai sore hari sehingga malam hari Rika Ajostor beserta rombongan bisa istirahat tidur malam Malam pertama di Mekah Rika Ajastor dan Pak Riko memutuskan untuk bermunajat kepada Allah di sepertiga malam terakhir di Masjidil Haram. Dan ini adalah impian kami untuk bisa memanjatkan doa-doa kami di waktu dan tempat yang paling mustajab. Ya, atin. Kalunya waktu sepertiga malam berganti ke Jumat pagi, karena ini tepat di hari Jumat Mubarak, hari kedua kami di Mekkah. Ini terasa sangat istimewa. Kami ingin merasakan pengalaman menunaikan sholat Jumat di Masjidil Haram. Tidak hanya untuk bapak-bapak, karena jemaah wanita atau ibu-ibu juga diperbolehkan untuk mengikuti. Kami berangkat sekitar sebelum jam 10 pagi karena persiapan sholat Jumat di Masjidil Haram ini dilakukan sejak awal waktu duha. Dan kabarnya jam 10 pagi akses masuk ke Masjidil Haram ini ditutup. Itulah mengapa kami berangkat lebih awal. Meski begitu ternyata kami sudah tidak mendapat tempat di depan Ka'bah atau mungkin memang hanya jamaah laki-laki yang diperbolehkan sholat Jumat di pelataran Ka'bah. Aku kurang tahu itu. Karena jamaah wanita ketika masuk di Masjidil Haram selalu diminta untuk berpindah tempat oleh askar yang bertugas. Dan akhirnya Rika Ajastor bersama beberapa ibu-ibu terbawa arus sampai ke lantai dua. Selama waktu menunggu tiba sholat Jumat, aku memang tidak membuat video, guys, karena aku memang benar-benar pengen fokus gitu ya. Dan kemudian, uh, aku baru mengambil video saat mendapati situasi yang crowded dan dramatis, dan berpikir aja, sayang jika ini aku lewatkan. Tahu, tinggal jalan keluar aja dengan berdesak-desakan di antara ratusan ribu atau mungkin jutaan jamaah yang berbondong-bondong hendak keluar dari Masjidil Haram. Ini masya Allah, teman-teman bisa lihat seperti apa suasananya terlihat sekali ini lautan manusia di depanku ini ini baru pulang bubaran dari sholat Jumat di Masjidil Haram dan seperti apa rasanya ketika berdesak-desakan, duh ini benar-benar terasa banget gregetnya gitu. Jamaah yang dari dalam hendak keluar aja seperti ini, guys. Lalu seperti apa situasi lautan jamaah di luar Masjidil Haram? Nah, kita bisa keluar dulu yang penting ya. Ini kami rombongan ibu-ibu saling berpegangan erat dan baca yel-yel doa loh supaya kami tidak terpisah.

crowded guys dan sudah menemukan jalurnya kembali ke hotel dan bisa bernapas lega <laughs> a few moments later kita memasuki uh, bottleneck dan crowded lagi guys untel-untelan menak <laughs> huh? la ilaha illallah Hummin, Bullo, amin. Uuh, Bisa kita lihat di sini, sudah panjang banget antrian Jumat Berkah, ya guys. Entah makanan atau apa, aku kurang tahu. Penasaran sih, tapi aku lebih tidak ingin untuk antri panjang dan berpanas-panasan seperti itu. Dan ini di sini ini akhirnya kita sudah berada di jalur menuju hotel dan sudah lebih dekat ya. Banyak sekali pedagang asongan orang kulit hitam yang bisa kita lihat di sini. Kurang tahu mereka warga negara mana, tapi kabarnya mereka ini dari negara tetangga. Dan kita bisa lihat apa aja sih yang mereka jual, yang mereka jajakan, yang mereka gelar dagangannya di aspal-aspal di jalanan ini, guys. Kita bisa lihat banyak banget orang berjualan. Dagangan yang dijual oleh para pedagang asongan ini ada sajadah, baju abaya Arab, Turki atau gamis, ada yang jual minyak wangi atau parfum juga ya. Kemudian kopiah atau pecis juga ada, jilbab pasmina, jualan tasbih diiderin gitu, ngider ya Terus yang jualan buah-buahan juga ada, Nah, teman-teman, coba lihat saja dan rasakan vibes-nya, seolah teman-teman berjalan di sini bersamaku. Ya, kita nikmati suasana yang riuh seperti pasar dadakan ini. <San>

serial <Sessizlik> serial ha bangriot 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 Sudah sampai lagi di hotel, dan langsung kita makan siang, Ibu. Gimana hmm. tadi? Oke, ya, aduh. Hmm.